Moldova kohtunikele ka kõik sobib, tundub, et sobib ja läksime. Võtame siis koosseisud ka vaikselt ette Eesti poole peaseks, kui Mari-Liis Lillemäe kasti on tormamas, siis läheb löögile ka ja tule pealööke palju korraks lahtiseks. Veronika Satrian, ehk siis see mängija, kes meil siin Eestis mängib, kui ollakse juba Eesti kastis. Ja Karina Vort püüab ka selle palli. Vaatame, mis nad täna on välja mõelnud, kas äkki madalaga. Ja samal ajal tuleb Volkov väga hästi kasti peale, neid panikuvale löögi koha, napilt läheb mööda. Lillemäel stäärt jätta, teadis usaldada. Ja sööte ette poole, aga Krammik liiga pitt. Oi, kui palju on lahti! Ja siit hea sööt ja nüüd on Volkovile vormistamise vaev, aga ei taba seal hästi ja nüüd mitu mängijat saavad palli kätte ja Lisette Tammik 8. minutil viib Eesti koondis ette ja No see oli muidugi ka prohmakas Armeeniale, aga kama kaks me ei võtame selle igal juhul vastu. Ja absoluutselt, et vanasena kolm on kohtuseadus. Ma ei tea, Volkov seal oli tahtnud ja kes see teine seal oli, kes ei tahtnud. Tulevad. Kui siin ei saagi neist rääkida, tuleb väga hea läbisööt. Ja siin on nüüd üks ühel olukord ja tuleb korgilt väga hea tõrje. Tegelikult, kui siin jälgisin soojendus, siis Armeenia läks pea 15 minutit varem juba riietusruumidesse. Kui see ei oi! Taba posti, Rosen! Posti proovida, aga ei hakka vasaku jala peale, pigem ei usalda seda palli. Lillemäe siit tuleb pall ja Tammik. Tammik nüüd ja panebki sellise, mis natukene kukub ka. Emma Treiberg! Emma Treibergi teine! 23. minutil Emma Treiberg. Talle meeldib Armeenia vastu skoorida, see on selge. No siin võib olla nüüd oht, et Treiberg tõesti sai minema peale seda. Armeenia debüüt väravat. Loodame, et see tõesti nii on. Ja jälle... Neil oleks ju hea panna seda palli. Rosen ei siia alla praegu, jah. Tundub, et antakse teistele. Jah, Kalaalis vabandust. Kui siin pall on lahtine. Ja mis seal nüüd toimub? Himanen palli juures. Pall on võrgus. Ja Treiberg! Ai. No ma arvan, et siin Sirje Kappar nastas siia Morkovkin on natukene mõtlenud, et miks parem Emma Treibergi peale ei pannud. Noh, varasemates mängudselt, et kui sealt tuleb. No eks ta sai neid võimalusi, sai tükki 30, aga ma usun, et need võimalused... Janni asemel, siis tundub seal natuke asju ümber mängitud, kui Lillemäe mängib ennast löögile, aigas. Aga tründajad püsivad ees, et selle arvelt siis proovivad seal teravust ennata, hea pall tuleb nüüd ja oigas. Kui siin? Ja sööd keskele Tallak Jannile ja löögi kohta korraks oli. Satrian nüüd terava nurgaalt ja rikosheetist ja Karina Korp. Hüppab täpselt piisti ääres, aga tuleb pall kaste. Himaneni pea peale ja seal nüüd keegi kaitsetest prokeeris selle palli ära. Eemalt Lillemäe ei kruti pall ära. Kugel nii pisalt ära, siis noh, ma arvan, et tavaliselt see jalg ta niimoodi all ei käiks. Treiberg kastis paneb söödu ka, pall on lahtine ja põrkab ikka niimoodi üle, et ei õnnestu Lillemäel pead vahel saada. Lillemäe nüüd palliga ja lööb ka. No põhimõtteliselt on varianti lõpuni minna. Tammikule väga hea pall ja väravaht ei tule üldse välja. Tammikult löök, natukene krutib üle. Koovidaga ja läksid seal vastased tulid vahel. Jalad sõlmes, Emma Treiberg! Jalatõrje väga hea. Nägime, ei pannud söötu mööda maad natuke õhku, sest võibolla oleks see pall kinni jäänud. Kui siin pall on värav alle, Meevets ja jätkavad seal oma keskis. Siin on peamine see, et kõik ikka terveks jääksid. Ja tuleb hea pall sinna ja on olemas 3-1. Ja Oksana Pislova, mängija, kellest sai siin natukene räägitud, oli ta ohtlik siin aega ajalt, oli ta terav siin. Ja no nüüd lõi ära ka. Ja hea varajane tsenderdus sealt. On nad ohtlikud selles. Kohe vaatame. Juhtimas nii, et ei hakka siin kedagi veel maha matma. Ja Lillemäe paeb siit uue palli, löök! Ja nurga löök. Himanen Treiberg seal taga. Miks mitte ka Repkin seal keskel, Merisalu otse peale. Aga see pall kukab. No teine pall! Ja Lillemäe! Aga iga tahes ma arvan talle selline kift päev ikka. Vaatame sellele, et on seis kef Himaneni! Peaga ja 76. minutil ja seda oli vaja. Ai kui lihtne! Kairi Himanen lihtsalt peaga ilusti lati jallu ja no seal... Ei olnud Harutšun Jannil midagi teha, väga raske midagi teha. Siin peatreener Kapper keski küsimus, et kaua võib? Selles mõttes küll, et nüüd on hea pall kastis, Tammik ei suunab ikkagi niimoodi, et ei vastapäev ka ette ära võibolla. No siin täiesti võimalik, et nii pikkasid liugusid ei ole väga ammuneinud, kui siin on 3-2 vastu kastis, nüüd siia on head palli vaja.
Ja paneb! Tuleb! Ja olemas! Lisette Tammik ja me saime parema tulemuse kui Jeremanis. Teisel üleminutil Marilis Lillemä sööt Lisette Tammiku peanupp ja meil on 5-1. Ja Tammiku pea jällegi. Võit. Ja see ongi käes. Eks siis Eesti koondis võtab Armeeni üle 5-1 võidu. Ja ei saa öelda, et oleksime mingis mõttes kahelnud selle...